Oke, ini tes setting S10i Uniplex baru dipasang. Kita mau tes akurasi aktualnya. Oke, tarik dulu listrik bentar, lempengin, lurusin gini ya. Oke, tuh, lempengin dulu. Oke, coba lihat hasilnya, Rick. Hasilnya ini karena fittingnya lokal, nggak genuine. Di depannya masih poin 19,5, seharusnya 19. Coba paling belakang. Paling belakang 19 ya? Ya. Oke, ini berarti karena perulnya nggak genuine. Ini sih sebetulnya udah normal, nanti kurang sedikit kita setting lagi. Demikian.